Pamiarsa, Satuan Pendidikan ring Buleleng mastikayang pacang mikemkemin becik pamargin pembelajaran tatap muka terbatas PTMT sane kakawitin tanggal 4 Oktober sane jagi rauh. Kahanan inucap nglanturang status Buleleng sane sampun ngranjing pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 3. Indik galah janten pamargin PTM punika kabligbagang ring rapat Satuan Tugas Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng. Wakil Ketua Satgas Penanganan COVID-19 sane taler pinaka Wakil Bupati Buleleng Dokter Nyoman Sucitra maosang, pamidabdab puniki kalaksanayang pinaka panglantur daging surat keputusan bersama Menkes, Mendikbudristek, Menag miwah Mendagri. Regulasi inucap nguduhang ring kahanan daerah PPKM level 3 sampun kadadosang ngamargiang PTMT. Nanging patut nyangkepin makatah prasarat saking satuan pendidikan ritatkala nglaksanayang PTMT, minakadi ngwatesin wilangan peserta didik sane ngamiletin PTMT, nenten nglangkungin 50% saking kawentenan peserta didik ring asiki kelas. Majeng pantep PAUD sampun katetapang peserta didik wantah 33%. Prasarat lianan inggih punika guru miwah tenaga kependidikan GTK kapatutang sampun polih vaksin. Ring pantep SMP miwah SMA SMK, peserta didik taler kapatutang sampun nrima vaksinasi, sajabaning ipun durung nyangkepin prasarat nrima vaksinasi utawi madue komorbid. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Disdikpora Buleleng, Made Astika maosang malarapan kawentenan prasarat peserta didik, akeh satuan pendidikan sane pacang nelebang skenario pembelajaran kalih shift ring galah semeng miwah tengai. Skenario kalih shift inucap raris pacang kaselatin kalih dauh, antuk pamargin pembelajaran wantah tigang dauh. Mudiarta, Bali Post, nguningayang.